挺得搁手里，因为你这个，对，因为你汁也红了，他也害怕。对。芭蕾呀 ，OK，Come on，我这有眼睛。I've got 50 cents. You'll like that. 太聪明了。他这都有劲的。太扔往那扔。还是挺可以的。那怎么训 Go 的？ closer and 还给他一个 swat. 旗的。Give it to the bird. 看不见，5毛的他要啊？哎，1毛的为什么他不要呢1毛他不要，1毛都不喜欢。你应该教他叼100的。也可以。如果他5毛以上他都不你要。拿一100。只是硬币吧？ 5毛以上他都不要。拿100的了。这是颜色。没了，哎呦。让我要。Yeah, only the right kind. It has to be the 50 cents one or the dollar coin. Yes, he knows because he gets rewarded.